Heoi anō, kāre e mōhio ki te reo, kei pai. Hoi anō e te iwi, te kā tā tātou pakipaki mōhio ana kei te heke haere te ngao, kei te heke haere te kaha, engari whakaatuhia atu te aroha ki te tamāhine nei Nō te kura o Pātiki, Avondale College, tae rā, Tarahua, Pakipaki Māori. Kua ringaringa te puna nui matai Mō kou talenga mō te tautini o te wā nei e Hoki wairua mai rā. Koutou ko kei te huri nui, te mauri o tēnei taumāhekeheke, hoki wairua mai rā. E ngā manu whakarerepa o te kupu kōrero. Karapinepine mai rā tātou e. Huihui mai rā tātou e. Ōrākei, Ngāti Whātua Ōrākei. Kua waihape mai te manu kōrero ki a koe. Ā, e tūtū ana te punerehu i ngā takotoranga whakaaro o te taiohi e tū ana i tēnei rā. E ngā kaiwhiriwhiri, e ngā tohunga whakairo kupu, aroha mai ki tēnei mokopuna e tū ana i mua i te aroaro. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto ake rā, ā, ko koutou e noho mai nei. Tēnā koutou. Ā tēnā tātou katoa. Ka tīmata ki te tāhū o taku kōrero. Ko te kaupapa i kōwhiria e au ko tēnei. Mā ō mahi ka kitea koe e te ao, e tō iwi Māori. Ka rukuhia whakaaro ki ngā puna wai e toru. Tuatahi ko te puna o Mahara. Ka rua ko te puna o te reo Māori. Ā, ka toru, ko te puna o te ao tōrangapū. E tia taku waka kia haere tahi tātou ki ngā tau. Tēnā, e hoe! E hoki ana ngā whakaaro ki te tau 2008. Ko ahau tērā e noho ana i ngā rekereke o Kauwheke mā. Rātou e noho ana i ngā tahataha o te tēpu. Ko te kakara e rere ana ki ōku pongāihu. Ko te parāoa takakau e tunu ana. Ko te tūpeka e momi ana. Ā, me te reka hoki o te kupu e kōrerorero ana. I reira ahau e ako ana i ngā tinitini o tōku whakapapa. Te whīwhiwhi hoki o ētahi peka o taku rākau whakapapa. Ko ētehi e whakauruuru ana. Ko ētehi anō e haere tītaha ana, ki wīwī, ki wāwā, e hika mā. Nā tōku kuia anō ahau i whāngai mai. E moko, kaua koe e pērā ki tō whanaunga e tūwhera ana i te ao i te pō. Mā ō mahi ka kitea koe e te ao, e tō iwi Māori. Ki te pangaia te kōhatu ki te wai marino, ka pōkare te wai. Ko ngā pōkare ka taiāwhio i te wāhi i toromi ai te kōhatu. I te tuatahi he ririki ngā pōkare. Ka roa, ka rarahi ake. Nāwai ā ka pā ki te whenua i ngā tahataha o te puna. Engari, kia maumahara taiao. Mā ōu pōkare anō ngā kōrero mōu e whakahua ana, e māpuna ana. Ahakoa te pai, ahakoa te kikino. Ko ēnei kōrero i tāngia ki te hinengaro moroki noa nei ki tēnei rangi, te tau 2017. Kāore e kore he take e tū atu i tēnei wā he taka. te ao pāpāho o te reo Māori. E whakatupu ana i te wairua mauāhara e tīrara ana i te motu. He reo kore whai take. Kāore ahau i te tangata Māori. Tāria te wā ka mate te reo. E mate ana tō tātou reo? Nā wai te hē? E ai ki te rangahau a Tatauranga Aotearoa i te tau 2023, 79 ōrau o te iwi Māori kāore e kōrero Māori ana. Ā, o te 21 ōrau e kōrero Māori ana, e whā ōrau anake he matatau ki tō tātou reo. Hēnā! Kia mahara ake. I te rautau 19 i pari mai te parawhenua o Manene ki ngā ākau o Aotearoa. Tāmi ana tō tāua reo. I patua te tamaiti te kura mō te kōrero i tōna reo te take. I whakamōkaitia. I whakataurekarekatia. I reira anō ka hūngoingoi, ka manauhia, ka wherū te reo i te korenga ōna i rangona, i te korenga ōna i kōrerotia i tōna iwi i karawhiua i ngā ākinga o te wā. Nā wai, nā wai, ka hua te matapae. Ākuanei pea kore te tō tātou reo ki te manu huia, ka nunumi ki te pō. Ko te pātai, mā wai rā tō tātou reo e taurima? Nā te Pāti Māori te kauhanga rere o te Ture mō te Reo Māori i kātoetoe ake. Tētahi whakahaere hou i whakatūria. Hei arataki i te whakarauoratanga o te reo Māori mā ngā iwi me ngāi Māori. Ko Te Mātāwai tērā. 13 ngā pou o Te Mātāwai. Tokowhitu i kopoutia ngā kāhui ā-iwi. Tokowhā i kopoutia ngā kāhui o te reo tukutuku. Tokorua i kopoutia e te Minita Whanaketanga Māori. Mā ngā pōkari o tēnei huihuinga, ka roa, ka rarehi ake. Nāwai ā, ka puta ko te reo Māori e pāorooro i ngā raora o te motu. Engari, kei hea te reo a Ngāi Taiohi? Kia tāhuri atu tātou ki te tau 2040. Ko ahau tērā e noho ana i ngā tahataha o te tēpu o te whare miere. Ko ngā whakaaro e rere ana ki tōku hinengaro. Ko te kāinga kore e noho kāinga ana. Ko te takihi tamariki e aukati ana. Ko te whakaherehere e whati ana. Ko te mātauranga Māori e taki ana. Ko ngā tatauranga hauora Māori e ora ana. Ā, me te reka hoki o te kupu Māori e kōrerorero ana i ngā tōpito katoa o Aotearoa. Te hira hoki o taku pōti. E rua ngā pāti e whakatinana ana i a tātou te iwi Māori. Ā, e kutekute noa taku kōwhiri. Kāore he putanga i te pōtitanga kua hipa. 54 ōrau o te reanga kaita, te reanga taiohi i pōti. Kei hea rā te toenga? Kei hea rā te para e moe tonu ana? Mā ngā pōkari o tāu pōti. Ka roa, ka rarehi ake. Nā wai ā ka hora te taurikura i runga i te iwi, e te iwi Māori. A kāti, ko ahau tēnā e whakatakoto ana i te mānuka. Kia tū kotahi ai tātou i raro i te maru kōtahi, i raro i te pāti kōtahi, ā, ko te pāti kotahi tātou tērā. Kia tū kotahi ai tātou, wehe, ka ngaro. Nō reira ko tāku ki te Maria, me ū Māori mā, rehitatia, e pōti. Kia whakakapingia iho ngā whakaaro ōku i ahu. whakahua ana.